Jumpa lagi di Sunrise Garage. Dan akhirnya remote yang kita tunggu-tunggu datang juga. FlySky GT3C. Ini warnanya oranye. Yang saya beli langsung dari Cina. Harganya 500.000. Cuman memang untuk pengirimannya agak lama, kisaran 3 minggu sampai 1 bulan. Dan akhirnya ini datang. Oke, langsung aja kita unbox FlySky GT3C. Jadi ini dia guys, FlySky GT3C yang saya pesan langsung dari Cina. Nah awalnya saya berpikiran ekspektasi saya kalau barang dari luar negeri itu pasti packingnya pasti bagus. Tapi ternyata FlySky GT3C yang saya beli dari Cina ini cuman box gini aja dan dilapisi sama kantong kresek hitam. Nah cuman gitu aja. Jadi boxnya ini banyak yang penyok, terutama di pojok-pojoknya ini banyak penyok kayak gini. Nah oke, langsung aja kita unbox. Moga-moga dalamnya tetap aman. Dan ini juga pun segelnya juga sudah nggak ada. Oke. Jadi ada quick start guide. Lalu ada receiver. Nah, di dalam receiver ini ada ini yang kayak antena. Lalu ini receivernya. Nah, dan ini untuk ngebin. Jadi ngebin itu gabungkan receiver dan transmitter. Oke, lalu ini sudah. Dan ada baterai. Baterainya ini LiPo ya, Li-ion Polymer baterai 800 mAh 3,7 volt. Jadi dia pakai baterai LiPo, sudah nggak lagi pakai baterai A2. Dan ini dia. Oh, ini masih ada satu lagi. Ini ada kabel untuk ngecas, USB dan micro USB. Persis kayak HP-HP sekarang guys. Lalu ini ada handle. Ini size-nya L. Ini ada ukurannya L. Oke, itu tadi. Dan kita langsung ke remote-nya guys. Ini dia. Ini remote-nya FlySky GT3C. Jadi di dalamnya ini, coba kita nyalakan lagi nanti. Ini steering, busanya empuk sekali. Tombol power di sini. Lalu ada channel 3. Ini untuk throttle. Salam. Lalu tempat baterai.
Oke, langsung aja kita coba ya, kita tes dulu. Moga-moga isinya juga aman karena boxnya udah banyak yang penyok. Oke, nyala. Jadi di GT3C ini adalah jadi ada 10 settingan. Ini FlashSky 0, ini settingan yang pertama. Kalau kita rubah, ini ada daya baterai 4,0 volt. Lalu ada apa aja? Ini adalah model, ada 1 sampai 10 yang di model ini. Lalu trim ini ada di channel 1, 2, 3. Oh, ini untuk trim ya, sama kayak di sini yang di tombol ini. Jadi untuk tengah-tengahan dari geraknya. Lalu ada dual rate, exponential, auto brake system, endpoint adjuster atau EPA, reverse, servo reverse. Lalu ada name edit. Name edit ini untuk namai settingan yang tadi ada 1 sampai 10. Oke, alhamdulillah guys. Jadi remote-nya ini harganya 500.000. Walaupun boxnya udah hancur, tapi isinya tetap aman. Nanti di video selanjutnya kita akan bahas fitur-fitur yang ada di sini dan pergerakannya di mobil. Atau misalkan dual rate ini kita kasih 100% atau cuma 10%, nanti pergerakan ke mobilnya seperti apa. Baik masing-masing fitur dari semuanya ini. Oke guys, mungkin seperti itu videonya. Jadi nanti kita bakalan pasang di RC ini, lalu kita setup apa aja fitur-fiturnya dan gimana pergerakannya di mobil, setup remote-nya. Langsung aja ke next video yang bakalan saya upload di minggu depan. Bye bye.